Дню народного единства посвящён большой этнографический диктант. Его будут писать в течение нескольких дней по всей стране. Международная акция стартовала сегодня. Она проходит уже в седьмой раз. Участники отвечают на 30 вопросов, 10 из которых уникальны для каждого региона. Время прохождения теста 45 минут. Только в Хакасии организовано несколько десятков площадок. Одна из крупнейших — Хакасский госуниверситет. Желающих проверить знания набралось больше 200 человек. Среди участников как опытные этнографы, так и студенты. Это экзамен, на котором списывать никто не собирается. Ошибаться тут совсем не страшно. Без всякого сомнения, мероприятия очень важны, потому что они позволяют не только популяризировать, но ещё выявлять знания в области этнографии. И с учётом многонациональности Российской Федерации, нашего субъекта, это мероприятие, без всякого сомнения, представляет особую важность. Нет, я не готовлюсь никогда. Особо вот интересно написать и узнать какие-то вот новые, возможно. Конечно, всё невозможно знать. Это очень важно для консолидации общества, для поднятия патриотического духа. Это нужно.